Ecco viene il primo ponte. Attenzione, this is the first bridge. Stay seated. Nu kommer den første bro. Nu skal I passe på at få hovederne godt ned. Oh God. Okay. Watch your head, otherwise you get on your haircut. That was funny. Il canale di Lehman fu scavato 350 anni fa. Il re Federico voleva collegare il porto qui in fondo con la nuova zona centrale della città con il Snuto che è qua alle nostre spalle. E qua portare tutta la merce eccetera eccetera. Nu sejler vi lidt længere frem, så svinger vi skarpt til venstre og sejler længere ud i Inderhavnen. I skal lægge mærke til, hvordan denne her havn er i gang med at forandre sig.